Nakabitbit og baho. Hala. Nakabitbit ako pa. Yatag. Salamat din sa mga idol. Salamat. Good luck. Nakabitbit og baho siya. Congrats daw. Bit og baho. Ando ko has baho daw. Buang. Ih. Kabit-bit og baho og kanahan. Ini kung bayaw. Balik na dito kay kasabaan na meron. Pangita na meron asa nung mga katrabante. Katsat.